Croeso ato ni yma i ganolfan gneifio Meirion. Da ni'n ganol rhagras 6 allan o 12 ohonyn nhw fan hyn yn yr agored pob gwlad. Y safon yn uchel fan hyn o ran y cystadlu rwan fel sa chi'n disgwyl. Rhain ydi cneifwyr gorau'r byd ar un. Mae Johnny Rees, da ni'n edrych ar 5 fodd bynnag yn fanna ar hyn o bryd. Jack Robinson o Loegr, ond ar ddau mae Ifan Trydwyn Davies. Ifan Davies yn gweithio yn Glyn Llifon. Wedyn Flix Cesbron o Ffrainc, tybed ydi o yn un o garfan Ffrainc fydd yn herio yn nes ymlaen yn erbyn Cymru, yr garfan datblygu Cymru gawn ni weld, ac wedyn drws nesaf i'r Ffrancwr mae Barry Richardson yn taw o Loegr, fel sonies i Jack Robinson ar 5, a draw yn y pen draw Rhydian Edwards ar 6 yn taw wedi cneifio yn ddiweddar 795 o ddefed mewn 9 awr, dipyn o record yn fanna, ond dyma ni olwg ar Jack Robinson fan hyn yn gneifio'r taclus dros ben, fynta wrth ochr Rhydian Edwards. 1, 2, 3 lawr â hi fanna, chydig bach o drafferth yn fanna, colli amser yn fanna, dwi'n teimlo. Wata, lle mae pawb arall arni? Cymar Corlan, Maureen Cade fanna i'r Ffrancwr Flix Cesbron, mewn ag Ifan Davies yn fanna, yn dal y record o'i math ei hun yfed wedi cynifio 1063 o ddefed mewn 17 awr wrth godi 4,000 o bunnau ar gyfer yr ambulans awyr Gymreig yma yn gymharol ddiweddar chydig o blynyddoedd yn ôl wan. Felly, records ydi bob peth y dyddi yma, maen nhw'n bethau poblogaidd iawn ym byd y cneifio. Ond ar hyn o bryd, y record fydden nhw'n chwilio amdano fo ydy'r un cyntaf i orffen a mynd trwodd i'r cymal cynderfynol. Golwg ar y studiau hirion gan Ifan Trydwyn yn fanna, a wedyn y Ffrancwr Flix Cesbron ydy hwn. Enw newydd i mi, gan i di arfer ac clywed yr enw Legoni ymysg y Ffranco sydd yn cystadlu. Mae tybed ydy yr hen drefn yn newid a bechgyn newydd yn dod i gystadlu. Dyna ni Jack Robinson i mewn ar gyfer rwan i 5 allan o 6 oen lle mae pawb arall arni hi. Tybed wel, edrych lawr yr rhes o fan hyn rwan, a Ifan Trydwyn yn gorffen oen arall yn hamddenol. Mae gen i fo ryw arddull gartrefol dros ben. Bobl wedi arfer cneifio, mae gen nhw i rhythm i hunain ar 6. Dyna fo yn fan ar Rhydian Edwards. Allan ar oen yna ganddo fo ar 5 Jack Robinson wedyn ar stodiau hirion. Dyma'r Ffrancwr wedyn yn mynd ar yr golis gyntaf ar yr oen rhif 5, ond yn sylw ni mynd yn ôl rwan i Jack Robinson, Ifan Trydwyn wedyn, lle mae o arni hi rwan. Wel, mae Johnny Rees yn gyflym iawn yn mynd lawr yr ochr ddwytha yna, ond draw an unwaith eto y sylw mynd i Jack Robinson sydd yn mynd i fod y cyntaf i orffen i 5. Mae yna 6 oen yn y gorlan, cofiwch, felly lawr a hwnna ganddo fo, mewn â fo i nôl y ddwytha rwan. Dyna ni fawr iawn o amser, tua munud ar yw chydig fydd yn gymryd iddo fo orffen yr oen yna, lle mae Rhydian Edwards arni ar y 5 oen rwan yn dod rownd y gornel i fynd dan y gesel yna ar yr ochr gyflog. Dyma fo i chi bachgen cyhyrog o fan hyn. Trevor Edwards yn 2 iddo fynta, wedyn 2 ydi Ifan Davies, ond yn ôl â ni efo Rhydian Edwards am funud. Ac Ifan Davies yn daclus dros ben fanna mewn am ei chweched ar oen dwytha. Yr ochr a fo mae Rhydian Edwards allan efo 6. Dyna ni felly, mae nhw wedi ennill amser yn sicr, ond Flix Cesbron ar ei chweched hefyd, a Jack Robinson ar y blaen o ran cyflymdra o ddigon ar hyn o bryd. Dyma fo i chi chydig bach o drawiadau ar ôl rownd yr goes ddwytha flaen, ac yn y fo ar cesel, ac wedyn bydd o'n cael llenwi'r grib na o stodiau hirion. Chydig o gic y fanna yn Swyddog yn colli eiliadau iddo fo, ond dyna ni 1, 2, 3 lawr a hi, a chofio pwyso'r botwm coch, Jack. Bang, reit dda, peiriant off. I'r dim. Dyna ni, mwy o gystadlu ddod yma nghanolfan gneifio Meirion trwy'r dydd, a William Evans Hendreseifion efo fi drwy'r prynhawn yn ffrydion fyw ar wefan a chyfryngau cymdeithasol S4C hefyd.